लाइफआव अनेक देराम कतल मांखातिनि थैना दाहामका थांना दाहामका आं एमनभाবে लाचिक अमके प्रेगनेंट टेस्ट पाइयाखै दिबोर आं टेस्ट खाइनायखा पजिटिव फायो हिंके आनि आमा नुकुइ रिखा आमा नुकुइ आनो बुखा कापखा आं ताव sak sak tam खाइनानि नि वानसुका Sikangni jora rogobo umur shokshogya sanino nokno khungkhawi hok hababai gdalai chalayo phia tabukni moloke te dalsase tasmaini waying sibi kalai yagoloke hur nari khiklai rijago hamjak mano tabukni jorawo borom rina yasibai lekhawi se mano obahaino hamjak mungni khoi thonoi sakni tasmai jukno bohogo mokol kolni chokchok achairi khitari rikha pritom tabuk busai kurida busa khebei tongsinai obukhukba o jora rogo sikla Sasoksaro belai no obahai deramungo klugui tongbai mani phang kero nukjagui tongka kabang kukno tini faikata hinka ani laifo onek deramung kotor mangkhatini nachimung kotor bo mangkhatini ang sak se ang mane thैना दाहामका थांना दाहामका आं एमनभाবে लाचिका हेबो लाचितिति कोनो मा साका ani जेबो खान दुखनि करंनो तांगे हिंके tini onek nachimung kotor mangkha tini tamungka tini ang okoi din risui tongkha hinke tini ang pregnant test paina hini thangmani amoke pregnant test paiyakui dibor ang test khainaikha positive phayo hinke ani ama nukui rikha ama nukui ano bukha hinke ani ama ani hamjama chulano call khaisaka jen pritom eko bonona phaidi bom omohai engkha hene hike amase call tani rikha hinke ani ama haino hai call khaipi kateusha emase bo kono response riya olo teusha call khaika olo khe ani ama number se bo block khairi rikha hinke olo hinke ang onek kap khang taw sak tam khainani ni wansuka olo dara no call khaika dara no call khai dara ang obo mo hain kha ne an dara borok no call khaika ani hamjam manchala no call khai bo saka omonai bai tongna da musung kangna da musung ni sungka hinke afro sungna hini call khaimeni bini nokni guardian romo bini mami romo hai hini sawo norok sabo ni andara no hain sungo ang mona bini dara se hini amse bo haino hai ni ang tini one dukho nangai faika norni buskango tangi hinke ani chulano ang sanamu chungo gaham hamya ang bai kok sadi hine tini ang pregnant test paine ni thangmani hinke pregnant test paiyakui diboro phaipika diboro phai test khainai mani positive phayo hinke ani ama bahaike bunnu guijani ano busuka hinke ani hamjama chalano call khaika pritom an na phaidi rumitani momo haing to khaine omose ani chala call tani riru an chala kok saya hinke ani ama haino call khaipika call khaise teoisa haino hai block call tani se block khairi ka last onke olakan dara call khaika ani hamjama chalano ani chalano call khaidi ani chalano call khai ang omo haing khani sadi hine an dara call khaimeni bini nokni guardian romu bini mami romu haini sawo norok sabo o burini guardian se call khaya kan norok sabo norok tani omtike kok sa oro hini atike kokta sadi oro phone to ni hino hinke amo se ani Chwlabai kok sarna muchung jaika bini guardian song tangi ang sia haibono ang ani chlano koine muchungo phai sapaidi face to face ya hinke phone by phone call khai sadi kaham hamya kok tangi hinke ani bohogo cherai ingja bini no busha bini mami songke sawo obo bini busaya hini bini guardian rok nongni guardian song sawo obo pritomni cherai ya ning bui bhai thui mama se hini bini guardian sawo ati hini tabo haibo non ang puro bo phunung mano iko naidi non buskango no sini oro kicha current kori kaham ke phunung meng tongkha nai de tini ang thangmani test khaimani positive mano ani ama bu ani chalana call khaika response riya holokha block se khairi shiru ke ang sanamu chungo ati hai tang di buri borok bai ang bonek lachuo ang bai kaham phame kok sapai di eba call phone khaidi amsuno ang te kun kok sanamu chiya ang
एकदम hard hengka ani nog ni boro hingke tabo chere khibdi ni bikija kono bithi paine bagi bithi paine bagi bithi paine bagi mangsa sawo ano hingke ang saka ani chelano ang saya sak chere khibna da na da hine ang ani chelano kok kesana musungo ang chere khibna da na narak na da amsungno hingke bo chere khibdi sake ang khibna chere narak di sake narak nai haipono bo chere joti narak na musung hingke bo ano ani nogo phai bo ano na phanya nangnai amsungno ang no ani life share ani kok share khanya bagi ang phayo lachi phono lachi ake phaika mokhang face to face camera o ani babu song ani hamjung ma chalano hamjai kya tamni hingke ani chala aki drugs nao ang saimano ani chala drugs nao hine ang bebang saimano haipuno ang wansuka tabuk ba sabu deraya to ajkal bebon cherai derao haipuno bo tabuk naliya hine ang accept khai ang bono hamjaka hingke bin nogo 1 week sik ek sapta suk bobai ang kok saka omni yagulo ang bin nogo thangpai kha khari hingke omose babu songoloke phaina phakya haini saka babu song kem ang no ni biskongo phayo lachi phono lachi sike ani hamjangma chala taw khano jai nangliya taw khano samong nangliya tongchaya kui taw khe jai nangliya busak jai taw khe bini busa no se buni busa hini saitong ani chwlabai ang hamjangmani Facebook dino hamjago Facebook dino ang hamjagi relation no tongkha bini nogo thangka bini nogo ang khari thangpai ani parents gosia na phanya hini phaikya ani babu song ang thaya tangi na phanya phainke bo agi mani hamenau mani hemejao ne saimane ani mama police khai tongo bo khosna kanke no babu song no saka gan babu logi no na phaikya no ang thaliya ang saimano bomti mani hamenau tabu bo sab naya tong tabu bo jotono nao tabu ke to bonaliya ne ang bo bai relation tongkha 2 months tongkha 2 months tongkha ang bo bai omo se bo tabu bini cherai no bini ani bohoko cherai bini tabu ke buni hini bo sao angani busaino angani chelano sana musungo ano call khai kaham hame kok satung hini ang bono